Leswi landzelaka eka documentary leyi. Ni n'wa mavutana, ni n'wa jekejeke ra milomu va kumeli hi siku ketlela, va ka rhaku rikulu, va ka n'wambyinyana. Loko va tiphata vanhu lava va ka nukeri xo sungula va tirhisa ndzheko, va yila ndzheko. Hikuva loko va tiphata va fika lava ngo hi hina va ka xindzhekwana xa ku ka byala xikana vukutsi. Va ka Mnisi i rixaka leri origin ya rona a va sukaka aSimunye a Swaziland. A ku nga si za ku va na Swaziland. I Vatsonga lava a va tshama ka territory leyi namuntlha hi nge hi le Swaziland. I ntluri wa Magujamani i muti ya mona. I n'wamatamba hi ku xurha. Lexi i xiyenge xa vumbirhi xa documentary ya swivongo swa Vatsonga. Ahee, la vulavulaka i Jara Mhlengo Mafosi, Try by Force, kwala eka Munghana Lonene FM Makombandlela. Wa swi tiva leswaku laha ndlati yi nga ba kona mingiseri yi tlhela yi vuyela. Nakambe hi vuyile hi documentary, xiyenge xa vumbirhi xa documentary ya swivongo swa Vatsonga, ku nga documentary leyi wena muyingiseri u nga yi kombela leswaku yi vuya nakambe. Twana muyingiseri, documentary leyiwani wa yi kuma eka YouTube ya Munghana Lonene FM Makombandlela, nakambe wa yi kuma eka SABC Plus. Tekela enhlokweni nakambe mhaka ya leswaku swivongo swa hina swa Xitsonga swi twala onge swi na nhlamba, kambe hi ku ya hi ntiyiso loko nhlamba yi ri eka xivongo a hi nhlamba. Se langutela swin'wanyana swa swivongo kwala ka documentary leyiwani leswi swi nga ta twala onge va vulavula nhlamba. Xikan'wekan'we a hi tweni leswaku Mulandzwa va hi lulamisele yini. I madyambu lamanene aka vayingiseri lavanene va Munghana Lonene FM Makombandlela. Mi hlangana na mina Nghetlenge Case Ngoveni wa le mugangeni wa le ka Jopi. Mina ni n'wana Brown Xingalani, Xingalani wa Pikinini, Pikinini wa N'wamarhanga, N'wamarhanga wa Xingalani, Xingalani wa Masingiri, Masingiri wa Masavani, Masavani wa Machoni, ni Mlambya, ni Mlambya ku nyela wa ku nyela ndleleni a tshembe nkanu. Hi mina Mangingi na Marilela Nhonga, khwembe ra ndlala xiwupfa hi moya makhwita ntlhaveni mutswari na wona ngheni i bvewurisa hi Xikwembu. I mahala njonjo ka pewula. Hi hina va ka rifu ra nhlikani a hi dlayiwi hi munhu hina hi tifela hi hexe. Hi hina tshikisani wa miroho a xeva hi nyama. Dzundzulu n'walungu, kere hi xinkobyani, fambi ndhandha wa wena na mina ni ta famba hi ndhandha wa mina. I Ncenye, i Nkombyani, i Masingiri, i Voyama, i Xibotani, i Masiya, i Mlambya. Namuntlha ni lava ku mi chumbutela swivongo swi nga ri swingani leswaku swi suka kwini swi ya kwini. Ni nga si sungula ku swi ntlhantlha, ni kombela ku rhanga hi ku tshetsha madyani leswaku loko se ni nghena endzimeni ndzima ya kona yi ta va yi ri leyi nga basa. Xo sungula muyingiseri wanga, tiva leswaku xivongo a xi rhuketeli. Hlamba hi loko i swi vula ku nga ri eka xivongo. Vini va swivongo leswi loko va swi sungula a va ri na xivono xo karhi. Leswi ni endlela leswaku loko mi tshika mi twa kwala ka xivongo mi twa onge i nhlamba, a hi nhlamba. Swivongo leswi ni lavaka ku vulavula hi swona swi veke hi leswi ni swi vitanaka i swikatsa. Swikatsa leswi hinkwaswo ka swona swivongo leswi ni nga ta va ni swi xaxametile, ku na leswi swivongo swa kona a hi xin'we, a swi fani, kambe ku na laha swi fikaka swi hlangana kona. A ni tala, a ni tolovelanga ku vula rito ni tlhela ni ri vula ra vumbirhi, kambe na swi tiva ku vayingiseri va ta ku kokwalaho ka yini xivongo lexi na lexi swi languteka onge ti swi katsiwe endhawu yin'we. E-e, swi va swi nga fani. Xikatsa xo sungula i xivongo xa ka Nukeri na Ndlovu. Hi tirhisa Ndlovu kambe masungulusungulu lexi sungusungwini i Mindlovu. Swivongo leswimbirhi leswi va ka Mindlovu kumbe Mindlovu va huma eNkandla a Durban. Ivi vona na va ka Nukeri ku na lava hlanganaka kona. Va ka Nukeri va kumeka hi xitalo aka tindhawu to fana le ka N'wamitwa, tindhawu ta ku fana le Mavele, Jopi, Babanana, na tindhawu tin'wanyani ti kona swivongo swa ka Nukeri, hambi ku ri eMpumalanga a tindhawu ta ku fana le va Bushbuckridge va kona va ka Nukeri, Vuxatale, Rooiboklaagte, Majembeni, Castile, yi kona mimiti ya ka Nukeri. Se vona na va Ndlovu va hlangana kwini? Loko va tiphata vanhu lava va ka Nukeri xo sungula va tirhisa ndzheko, va yila ndzheko. Hikuva loko va tiphata va fika lava ngo hi hina va ka xindzhekwana xa ku ka byala xikana vuputsi. Se loko va tiphata va ka Nukeri va ri hi hina manyakala, hi hina mambatsana, hi hina macina hi ntlhambi, i gunela. I joko ra ntoma. Ni lava ku tshikilela la ka ku hi hina macina hi ntlhambi. Va tlhela va ya emahlweni va ku hi hina macimba ya tihuku ya ku lema rihlelo. Kasi Ndlovu yena i ri i vuriyani lebyo famba hi ntlhambi byi fela ku lwelana. La vanhu lava hi vambirhi kumbe swivongo leswi hi swimbirhi swi le ku kondleteleni ka mindyangu ya vona leswaku ku va na vun'we, leswi hi Xinghezi ni nga ta ku i unity, ku va na vun'we, ku va na ku twanana. Langutani nakambe loko va ku i Mambatsani, ko talatala hi va hi nga swi tivi leswaku Mambatsani i yini. Lava kanukeri, Mambatsani i minkokotso leyi kumekaka alwandle. Minkokotso liya a yi kumeki kun'wana na kun'wanyana. Hi yo mhaka va kanukeri la i nga ta va kuma kona, va kumeka va lo bvu a ndhawu yin'we hi ku va cina hi ntlhambi. Ku cina lokuya ka vona hi ntlhambi, va cinela leswaku va ta lwelana, va ta va nyandza yin'we. Loko va endla sweswo hinkwavo ka vona va khomana va va xilo xin'we. Kasi Mindlovu i na xiavenyana na yena tanihi laha ni nga vula, kambe Mindlovu a tlhela a va na xihlawulekisi xin'wana xo va xa yena xi ri yexe. A ku hi hina va ka tindlopfu a ti luvani, ti luvana hi micila loko ti ri emadzengeni. Va ka Mindlovu i vanhu va xilan'walan'wa. Loko wo va i ri na ntlangu i nga n'wi rhambangi i ri wa ka Mindlovu kumbe rixaka ra yena, lava va vini va xivongo loko wo ze i n'wi twa a ku a ti luvani, leswaku ku luva i ku yisa xilo xo karhi aka munhu loyi a nga va a ri hosi, a nga va a ri wun'wani wa xaka ra wena, i ya kombela ku rivaleriwa. Se vo va ta ku hayi tindlopfu a ti luvani, leswaku i nga ni xaveleli, i lo ni tshika hi vomu, i nga ni vitani. Swivongo leswi swimbirhi ka swona swi tirhisa swi lwela ku va na vun'we. Lava ka Mindlovu loko va tiphata va fika le makumu, ku na rixaka rin'wana, ngopfungopfu rixaka leri ri nga a tlhelo ra kwala Limpopo, tlhelo ra va Mpumalanga na tlhelo leri ri nga a Durban, KZN. Loko va fika le makumu loko va tiphata va ri gajeni, ivi lavan'wana va ku nkandla, gajeni, nkandla. Nkandla liya va kumeka endhawu leyi va ngo hi le Nkandla, xikatsa xo sungula na xigimeta. Se sweswi a hi tweni vaakatiko lava tinyungubyisaka hi swivongo swa vona va tiphata. Loyi a vulavulaka i Mark Trevor. Mina ni Mugwena ni hulela, ni n'wana John, John wa Makhahlele, Makhahlele wa John, John wa Risimati. Hi hina Marindanhlanga, Marindanhlanga ya hulela. I Vagwena, i mhunti ya mona, i Mhuntani, ni Mandlophe, Mugavini, Xivambu, i Makhuvelo waloye, teka ni ku nyika. Hi mina Raina Makhanani Baloyi, ni tshama section A a Giyani, ni n'wana Seva wa Magangeni wa Ncindana wa Gulukhulu wa Cangameri, ni n'wa Mthondolovhani, hi va ncela va ololi loko wu olola wo tshoveka. Hi hina hi nga dyondzisa valungu ku tshama exitulwini, hi hina va dya swipamu, hi na vutoya, ene a hi chavi no yiva swilo swa vanhu, hi yiva hi swifaki hi mana hi khe hi hele leri, loko hi khale xin'wana hi vekela hala lexawa, hi famba hi khe hi yivisa sweswo. Loyi i Matimu Chavalala wa le ka Makoxo, ni n'wana Magezi wa Mahulula wa Muganu wa Xiyoko wa Nyankaci wa Gwambeni wa Makovongo wa Malembani. Hi va xingwidzi, hi vadyi va tihlampfi, va ka nghala ku dya yin'we timbirhi tingati. Avuxeni varhandziwa va Xikwembu, mina ni N'wamavunda, N'wamhlave, n'wana Mugeni wa Thomas wa Ndhambi wa Dzumeri wa Xaka wa Khomani wa Cucululu wa Ndzhela wa Xikhovotana. Va ka marhaku ya kulu yo ala ku yima ya la ku titlama, hi va hlave hina, hi va beka micala, hi huma nga micali do. Vulavula na Nyiko Mathebula wo huma ka Dzingidzingi. Ni n'wana John, John wa Mhongo, Mhongo wa Masiya, Masiya wa Magungundzwana, Gungundzwana wa Ndzhangeni, Ndzhangeni wa Matswana, Matswana wa Gulukhulu, Gulukhulu wa Ncangamela, Ncangamela wa Lowana. Lowana famba va dya nyama ni nga ri kona etimbutini, va ku va loye, khandziya nsinya hi tshika hi rhavi. Hi nga se tlhelela ka Mulambya hi ya twa xiyenge xa vumbirhi, a hi yeni ka Xivambu. Mina hi mina Xivambu emugangeni wa ka Makhuva. Khensa swinene ku va ku vile na ku tsakela eka leswiya hi nga tshama hi swi kandziyisa eka n'hweti ya Ndzhati. So a khensa swinene. Kambe loko ku ri mina ni nga tivisa kahle ku ni Ntsako wa Masenyana wa Dick Majanyana wa N'waxavelani, yena Ndzonga a tswala hosi, kasi Ndzonga a tswariwa hi Maluvani, Maluvani yena a tswariwa hi mani na? Maruvani i tswariwa hi Mamba. Loko ku ri Mamba yena u tswariwa hi Maniki. Mamba u tswariwa hi yena Rirhali, yena n'wini wa xivongo, yena Mabyeni. Kasi Mabyeni u tswariwa hi Maniki. Mabyeni n'wini wa xivongo u tswariwa hi Nondwani kumbe yena Mondlani wa vumbirhi. Loko ku ri Nondwani, Mondlani wa vumbirhi u tswariwa hi Maniki, u tswariwa hi Nyansikana, yena wa le Nhlalukweni. Yena a tsuvuka hi vurhonga a ya eku xaveni. Loko ku ri Nyansikani u tswariwa hi Maniki, u tswariwa hi Mafuyatha. Van'wani va ku fuyela Mafuyatha, wena muheti wa swiharhi ni vanhu. Loko ku ri vanhu u va heta emasangwini, loko ku ri swiharhi u swi heta hi nomo. Kasi wena Mafuyatha u tswariwa hi Maniki, u tswariwa hi Mukhalabye Maxeka Homu, n'winyi wa misava. Loko ku ri wena Maxeka Homu u tswariwa hi Manike, u tswariwa hi Nkome. Kasi wena Nkome bava wa Manyiki, va ku Manyika hi mbita. Wena Nkome u tswariwa hi Maniki, Nkome u tswariwa hi Khambanyana, van'wani lava n'wi tivaka va ku i Khambani. Loko ku ri wena Khambani i tswariwa hi Maniki, u tswariwa hi Dzovo, wena n'wini wa xivongo, wena Nsingu Matswala Hosi. Loko ku ri wena Dzovo u tswariwa hi Maniki, u tswariwa hi yena n'winyi wa hinkwaswo, Nkwembu lowukulu, wena Mondlani. Hi leswi rimintsu ra laha hina hi sukaka kona, hi ri va Mafuyatha, hi ri va Madyafularhela, matsundzuka n'wana hi ku heta loko hi twa ku xurha hi ku yo n'wana ngo loko khuri ri karhi ri bandza. Hi hina vinyi va misava, hi hina va manisa mpfula, hi hina makutla, hi hina kutla lerikulu, hi hina tingwenya ta mati. Se hi vulavurile ke hina va ka Mafuyatha, hi vulavurile hina va Nondwana. Ya, a hi ku saseka ka swona hakunene. Se Xivambo, a hi languteni swin'wana swa swivongo leswi a mi swi tlurile eka xiyenge lexi xo sungula xa dokumentari ya swivongo swa Vatsonga. Mo ni vulavula nyana hi ku laha ni vulavule ngopfu hi swivongo leswi nga toloveleka ku fana na xivongo xa ka Valoyi, kambe ni kume xikombelo nyana ka van'wani va ku lava ni hlamusela, hikuva va ka Valoyi van'wani loko va tiphata va vula leswaku va hlule Vangoni kambirhi, va ku hi rhange hi hlula Vangoni hi tlhe hi hlula Vangoni. So a ni la ku lulamisa kwalaha, va ka Valoyi va hlule Vangoni eka nyimpi yo sungula ya le Xihaheni. Eka nyimpi ya vumbirhi ya le Xihaheni Vangoni va hluriwa, leswi nga endla leswaku va tsutsuma le a va fika va tshama koho ka Mbombi, va tshama laha hi nge hi Kruger National Park namuntlha. So siku leri a ni langutise ngopfu swivongo leswi swi nga toloveleka swinene, ku nga xivongo xa ku fana xa ka Valoyi Mathebula, xivongo xa ka Maluleke, swivongo sweswiya swi nga toloveleka swinene swa ku fana na Valandzwa. Kambe ke ku na swivongo leswi nga koho mi kuma leswaku a hi swivongo leswi swi nga tala ngopfu, kambe swi kona eka rixaka ra Vatsonga. Swin'wana swa swivongo leswi i swivongo leswi ku nga timintsu ta swivongo leswikulu leswi nga kona. Xikombiso, hi na swivongo swa ku fana na va Nsumbani, va Masuluke, ku nga swivongo leswi na swoho swi nga na rimintsu eka xivongo xa ka Khosa. Hi na swivongo swa ku tala leswi swi nga swivongo swi nga independent, kambe swi ri na timintsu eka swivongo leswikulu swo karhi. So ni vulavule hi swivongo swa ku tala siku leriya. Loko mo ni tsundzuxa ku hi swihi leswi n'we mi swi tsundzukaka ni nga vulavulangiki hi swona, ni ta kota ku langutisa ka swivongo sweswo. Kambe ke leswi ni tsundzukaka i ku a ni langutise swinenenene swivongo leswi swi nga swivongo leswi swi nga toloveleka, swi nga leswikulu, swi ka ku nga na vanhu va ku tala ngopfu eka swona. Kambe ke a ni langutisanga xivongo xa ka Hlungwani, hi xin'wana ni nga xi langutisangiki ku ve xivongo xa ka Hlungwani i xivongo lexi xi nga matswala swivongo. Loko hi vulavula hi va ka Xioki kumbe hi va ka Chauke, vo tala va swi tiva leswaku i vatukulu va xivongo lexi, hi vona rimintsu ra va ka Chauke. Va ka Masingi hi van'wani va timintsu Lava tswariwaka va suka kwihi? Va suka eka xivongo lexi ka Hlongwane. Va ka Manganyi hi van'wani va tswariwaka na vo va suka kwihi? Va suka eka xivongo lexi xa ka Hlongwane. Se xivongo xa ka Hlongwane xi na nkoka swinene ematin'wini ya rixaka ra Vatsonga. Loko va ka Hlongwane va suka eKwaZulu-Natal, laha xivongo lexi xi tumbulukaka kona, hi xitalo xa vona handle ka laha va nga va masala ndzhaku va nga sala, va suke va ya tshama eka ndhawu leyi namuntlha yi vitanaka eMozambique, endhawini ya Ximbutsu. Hi laha ni sirha ra mukhalabye Zinjiva ri nga kona, hi laha ni vukosi lebyi va vulaka leswaku i va tshika misava hi malwandla, va nga tshikela va ka Chauke koho, hikuva misava leyi hi vulavulaka hi yona leyi nga tshikiwa hi malwandla ya ka Chauke i misava ya le Hlengweni. Hlengwe leswi swi vulaka rifuwo, Hlengwe swi vula rifuwo kumbe ku rifumo. So hi laha i rifuwo leri ri va ka Chauke va nga siyeriwa hi va ka Hlongwane. So va ka Hlongwane va na nkoka swinene eka matimu ya rixaka ra Vatsonga. Va ka Hlongwane van'wani va ti vitana va ka Nkondzo, van'wani va ti vitana va ka Sono, ni swivongo swa ku hambanahambana leswi sukaka eka rimintsu ra ka Hlongwane. Laha Afrika-Dzonga vuhosi bya ka Hlongwane hi lebyi nga eka Mxiyani, na lebyi nga eka N'wadzekudzeku, ni lebyi nga eka Madonsi. Kambe hi ku ya hi ku landzelerisa tiyindlu ta ka Hlongwane, va vula leswaku yindlu ya ka Hlongwane leyi nga eka Mxiyani hi yona yindlu leyikulu eka tiyindlu ta ka Hlongwane hi ku ya hi ku tswariwa ni ku landzelela vakhalabye lava nga koho eka Hlongwane. Loko vakokwana va ta suka enkuweni wa Mavungu hikwalaho ka tinyimpi ta Vangoni, va suke vona lava ka Hlongwane, va suke va tshama a Byaxixi a Kruger National Park. Kusuka kwalaho eByaxixi valungu va va susa hi nkani wa marahani va va yisa laha namuntlha hi nge hi le ka Mxiyani, kasi lavaya va nga ka Madonsi vona va ye va ta ndzhaku va ta na mukhalabye N'wamanungu hi minkarhi ya tinyimpi. Va ka N'wadzekudzeku a va famba na mukhalabye Manjenani loyi a ri muhloti lonkulu swinene, na vo va fika va dzima Ntsonga va fika va tshama. So eka tindhawu ta ku tala leti ti hi nga tshama ka tona hale a va ku vula leswaku hi le Vhesha khale, va ka Hlongwane i van'wani vo sungula va vanhu lava nga fika va tshama laha. Hi ku yisa mahlweni, vona va Ntobyayila, vona va nga tswala Mxiyani, Mxiyani a nga tswala hi Chameti, Chameti a nga tswala hi Thupani, Thupani a nga tswala hi Xiphaphani, Xiphaphani a nga tswala hi Ntobyayila, Ntobyayila a nga tswalwa hi yena Maledza wa le Swikundzwini, vana va Zinjiva. So hi vona lava va ka tshika misava hi malwandla, va ka xikhongolotana xa ku famba hi nhlana xi tshika milenge. So i matimu hi ku komisa ya vanhu va ka Hlongwane, laha rimintsu ra vona ri nga eKwaZulu-Natal, kambe ke va nga suka eKwaZulu-Natal va tshama eka ndhawu ya Mozambique. Mara ku va va suka eKwaZulu-Natal a swi va endli leswaku va va Mazulu, i Vatsonga, hikuva Vatsonga origin ya vona, ndhawu yo sungula leyi va nga tshama ka yona va nga se za va tshama eka ndhawu ya Mozambique i ndhawu ya KwaZulu-Natal. Leswi vanhu va ku tala swi nga va swi va kavanyetaka emiehleketweni, va nga swi twisisi, va hleketa ku ri KwaZulu-Natal i ndhawu ya Mazulu. Mazulu ma fike endzhaku va kuma Vatsonga va karhi va tshama KwaZulu-Natal. Inkomu Mafuyata, hayi ma yi veketela mhaka ya n'wina. Mi nga koka nyana moya loko ha tlhela eka Mulambywa, va ya hi byela hi xikatsa xa vumbirhi xa swivongo leswi va swi lulamiseke. Xikatsa xa vumbirhi, ku na swivongo swimbirhi. Mi ta lemuka vayingiseri leswaku ni tisa swivongo leswi mi kalaka mi nga swi tolovelangi. Xikatsa xa vumbirhi i xivongo xa Gwambe na Xivuri. Gwambe loyi ku na Gwambe wa ka Xivuri na Gwambe wa ka Nkuna. A va fani. Gwambe lowa ka Nkuna ha vutalo byakwe va kumeka aka tindhawu ta ka Mhlava eka Nkuna, ku na va ka Gwambe kwalaho. Kasi Gwambe loyi wa ka Xivuri Va kumeka aka tindhawu ta ku fana na le ka Mhinga ni le ka va Malamulele. Ivi ku tlhela nakambe ku va na va ka Mavilani. Mindyangu leyi nharhu leyi i mindyangu yin'we. Vanhu lavawa hinkwavo ka vona loko va tiphata va fika lava hlanganaka aka ndhawu yin'we. Va fika lava ngo hi hina humba leyo dya nhlampfurha yi chava ku rima. Loko va vula leswi, va vula leswaku vona swa ku rima a hi swa vona, vona a va na tinkokola, vona va ta dya mihlampfurha. Ma yi tiva mihlampfurha leswaku i swimila swa njhani? Hi vo tihumba leto dya nhlampfurha ti chava ku rima. Kasi Xivuri yena i tlhela a ya emahlweni a ku hi mina Xivuri xa makhombo. Loko a ku hi mina Xivuri xa makhombo aka mindyangu leyi, loko ku ri na swilo swo tala leswo biha leswi humelelaka, a ku rhanga yena Xivuri a famba a va byela ku ximanimani a nga ha ri kona emisaveni, ximanimani a nga ha ri kona emisaveni, ivi va n'wi thya na vito va ku hi we Xivuri, i Xivuri xa makhombo. Kasi hi hala tlhelo Xivuri a ri munhu loyi a kota ku lwa, a ri na swivuri, swivuri i swibakele. Loko a tiphata na yena Xivuri a fika kun'wana a ya emahlweni, i fika la a ngo hi hina va ka Madya a fularhela, a tsundzuka hi ku heta. Xana i vula yini leswi? Loko a dya a tsundzuka hi ku heta, i dya erikwala loko se a xurhini a ku ye a ni rivele, kasi na we i koho kwala. Va dya va tsonana vana. Mi ta lemuka leswaku lava ka Xivuri a va hambanangi nakambe na va ka Xivambu, na vona loko va tiphata va fika kwalano. Se ni ya aka xikatsa xa vunharhu. Hi nga si ya ka xikatsa xa vunharhu, a hi yeni ka Xivambu va hi byela hi xivongo xa ka Mnisi. Xivongo xa ka Mnisi, ku te rito Mnisi endzhaku ka mukhalabya Ntselani loyi a nisa mpfula. Kutani ke vanhu lava a va hanya na va ka Mnisi na va ka Ntselani hi nkarhi walowo, ku nga vanhu va rixaka ra Vaxika ni vanhu va lava hi va vitanaka Mapulani namuntlha, va n'wi duvulela mukhalabye va ku hi yena Mnisi, hikuva a kota mukhalabye Ntselani a kota ku nisa mpfula. Origin ya vona va ka lava hi nge i va ka Mnisi, xivongo xa vona i xa ka Ntselani. Mnisi a ku themendheriwa no ndunduzeriwa mukhalabye loyi hikuva a kota ku nisa mpfula. Ku na xihoxo lexi vanhu vo tala va xi endlaka, va anakanya leswaku mpfula a yi kotiwa ku nisiwa ka mujaji ntsena. Mpfula yi nga koti ku nisiwa ka mujaji ntsena. A va ri kona vakhalabye ka swivongo swo hambanahambana na vakhegula lava a va swi tiva swihundla swa ku nisa mpfula, ku fana ni mukhalabye loyi Ntselani a swi kota ku nisa mpfula. Hi nga ya hambi ku ri ka Mondlani ya vulavula hi mukhalabya loyi na yena a kota ku nisa mpfula swinene. So ku origin ya vona i va ka Ntselani, mukhalabye a nisa mpfula laha va nga kota ku va n'wi duvulela va n'wi nyika ku i Mnisi. Origin ya vona va ka Mnisi, loko va suka la namuntlha hi nge hi le Swaziland, a va tshama ndhawu yin'wana va yi vitanaka hi le Simunye a Swaziland. Loko va suka va siya van'wanyana, kambe mukhalabye ni vana vakwe Ntselani va ye va hetelela va tshama aka ndhawu leyi namuntlha hi nge hi le Acornhoek territory, kumbe ndhawu liya ya le Acornhoek i ndhawu leyi va ka Ntselani va nga fika va tshama kona. Kambe va koho va ka Ntselani lava nga sala Swaziland na van'wani va sala hale ndzeni ka Afrika-Dzonga a kusuhani le Swaziland, hala va Barberton. Yi koho nyimba yin'wana ya ka Ntselani leyi nga koho lahaya, ya ka Ntselani yi nga va ti vitanaka ku i va ka Mnisi namuntlha. So ku tswariwa tihosi, ku tswariwa va Xobiyani, laha Xobiyani a nga fuma endhawini ya Acornhoek. Endzhaku ka Xobiyani ku ya nghena mukhalabye Jos rito leri fambile mara sungula hi va Joe something. Mukhalabye loyi loko a fuma na yena ku va na swirhalanganyi leswi nga va koho, kutani ku fuma n'wana wa yena loyi loko a fuma na yena endzhaku ka n'wana mukhalabye ku nga ku ya fuma Magwagwaza. Magwagwaza a fuma a ri Magwagwaza wa vumbirhi, ku tshame ku va na Magwagwaza aka vatukulu ni vana va Ntselani. Endzhaku ka Magwagwaza ku ya fuma makwenu wa yena Clyde, loyi na yena a nga fumangiki nkarhi wo leha, ku va na swirhalanganyi swin'wana na swin'wana. So va ka Mnisi i rixaka leri origin ya rona. A va sukaka aSimunye aSwaziland, a ku nga si za ku va na Swaziland. I Vatsonga lava a va tshama ka territory leyi namuntlha hi nge hi le Swaziland aSimunye, va tshama kusuhi swinene ni vanhu va ka Mathe kumbe lava namuntlha hi nge i va ka Mdlovu. A vo lo akelana va ka Mnisi na va ka Mdlovu. Hala ka vokweni ra ximatsi a ku ri va ka Ndlovu, hala ka voko ra xinene ku ri voho lava va ka Ntselani, lava va nga hikwalaho ka ku themenderiwa ni vuswikoti bya voho va nga vuya va nyikiwa ku voho i va ka Mnisi. Inkomu. Hi kombela mi hi byela hi xivongo xa ka Xirindza Mahumani, hi le ka vakokwana wa mhani la. Va ka Mahumani kumbe va ka Xirindza, va ka Xirindza va tswariwa swin'we ni va ka Xivambu na va ka Makhuvele. That's why va ka Makhuvele va ku i Xirindza Nhlanga wa Hulela. So i vana va ndyangu wun'we, kambe lava va ka Mahumani na va ka Xirindza na va ka Xiviti kumbe Xiviti Mahumani Xirindza ku nga xitiko xin'we. Xitiko lexi xi humile xi ya tindlela swa xona, kambe ntila ni laha va sukaka kona va suka ndhawu yin'we ni Makhuvele na Xivambu, i vanhu van'we. Vanhu lava va xiyila xa voho ku fana na Xivambu, ku fana na Makhuvele, va yila kutla. So va ka Makhuve, va ka Xirindza loko va ti themendela eka masiku ya namuntlha va ri hi vona va muchini wa Makenze. Loko va nghena ndlwini va ri vambirhi, va huma va ri vanharhu, hi loko va karhi va ti themendela. So i rixaka leri humaka eka ntila wun'we ni rimintsu rin'we na hina va Xivambu ni va Makhuvele. Hayi muyingiseri, loko wa ha ku pfulela xiyanimoya i kuma hi ri ku tiphineni swinene hi dokumentari ya swivongo swa Vatsonga. Se Milambya, hi byeleni hi xikatsa xa vunharhu. Xikatsa xa vunharhu i mimiti kumbe mindyangu ya ku ringana mune: ndyangu wa ka Makamu, ndyangu wa ka Xikweni, ndyangu wa ka Ngamba, ndyangu wa ka Thwala. Mindyangu leyi ni nga yi hlaya leyi na ndyangu wa ka Hlomani. Ndyangu wa ka Makamu vinyingi bya vona va kumeka aka Mageva ni le ka Dzumeri, na ndyangu wa ka Xikweni vunyingi bya vona byi kumeka eka Mageva na le ka Dzumeri, va tlhela va kumeka eka N'wamitwa, a ndhawu ya ku fana na le Mavele, hambi kowankowa va kona va ka Xikweni. Va tlhela va kumeka aka ndhawu ya ka Rikhotso. Ndhawu ya ka Rikhotso i xitandi lexi nga exikarhi ka Runymedi na Xihoko. Laya mi ta kuma ndyangu wa ka Hlomani, ku tlhela ku va na ndyangu wa ka Ngamba. Ndyangu wa ka Ngamba mi ta wu kuma aMavele, ivi ku va na ndyangu wa ka Thwala. Ndyangu wa ka Thwala wu kona a Petanenge, wu tlhela wu va kona a Gauteng, va kona va ka Thwala. Lava hinkwavo mindyangu leyi ni nga yi hlaya i Vahlave. Na swi tiva leswaku muyingiseri loko no ku i Vahlave, ku toloveleke xivongo xin'we lexi hi ngo hi vona Vahlave, ku nga ndyangu wa ka Mabundza. Lemuka leswi muyingiseri, Vahlave a hi xivongo. Swi fana loko hi ku va Hlangano, hi ku va Copi, Van'walungu, sweswo. Vahlave i ndhawu leyi a va tshame aka yona, ku fana na va ka Sambo va nga Vakomati. Vakomati lavaya i ndhawu leyi a va tshame ka yona aka nambu wa Komati a Mozambique, lowu a wu hambanisa swifundza swo karhi. So lava na vona i Vahlave. Ndyangu lowuwa kumbe mindyangu leya mune kumbe ntlhanu leyi ni nga yi hlaya, swihlawulekisi swa yona swi olovile ku swi twisisa. Va ti hlawulekisa hikuva va nga nwi vikanyi, va nga swi lavi leswo pyopya. Loko va tiphata vona va ri hi hina va ku dodombana na nyimpi, hi kala hi yi hlula, ivi hi tlhela hi yi rhwala hi muka na yona akaya. Hi hina va ku yila swipyopyi, hi hina va ku yila vikanyi, tana na timongo i ta ni luva. Mindyangu leyiwa loko i ta ku i yi kotini, yana na timongo, i fika i dzeva kumbe ku vandza timongo, i va nyika va dya, i va kotini. Loko va yela na timongo, i hetini hi vona. I swilo leswi va swi rhandzaka, va tlhelaka va swi kota. Loko va ya emahlweni kwala ka timongo, va ri ni dzevele i ni vandzela timongo, i chela evukanyini, ni ta nwa timongo ntsena, ni tshika vukanyi hikuva ti ta ni endlela muti. Loko mo vona van'wani va karhi va nwa vukanyi, va byi chele na timongo laha ndzeni, swi tala ku endliwa ngopfu hi Makamu, Xikweni, Ngamba, Thwala. Mindyangu leyi yi endlisa xisweswo. Kambe leswi va vulaka swona loko va ku hi hina va ku dodombisana na nyimpi, hi kala hi hlula, hi hetelela hi rhwala hi muka na yona, va vula ku rima. A va tshiki nsimu va nga vuyangi na nchumu. Lava rimaka kona va rima va vuya na makwembe, makalavatla, timanga, tindluwa. Swifaki hinkwaswo switshongo leswiya va vuya na swo hambi ku ri na dyandza lava va rima. Ni ta aka xikatsa xa vumune laha ni lava ku vulavula hi ndyangu wa ka Xiviti. Xiviti lexi a nga thyiwa hikwalaho ka ku va va fambini vamakwavo lava a va fambeni va n'wi siya, a ku fambe Mavusi, ku fambe Hobyani, ku fambe Nkaxa na Msongi. Nkaxa na Msongi i vana va Mbekwana, kambe ku nga ri Mbekwana wa N'wamitwa, mavito yo lo fana. Loko va n'wi siya Xiviti loyi, Xiviti swi vula mbitsi kumbe xivundza, ivi a sala a ri yexe. Vona loko va tiphata lava, ni nga si ta ka ku tiphata ka vona. Loko wo tshika i tshame na ye i n'wi vona a nyamalala, i nga n'wi vutisi, i nga vi na mbitsi na swona. N'wi tshiketi, loko a swi kota i ta vuya, loko a nge swi koti a nge vuyi. Na yena loko n'wi vhakerini, famba kunene. Loko va tiphata va ri hi hina va mavundzukele kunya, hi vundzukela kunya na vusiku, vasuku va landza kunya a va leli, va lela ku vhaka. Ni lava ku swi ntlhantlha, xana swi vula yini? Van'wani loko va swi vula va ri emavundzukele kunya vusiku va suvuka vulendze, van'wani va ku vulendza. Leswi va vulaka swona, va vula ku vanhu lava hi ku loloha va khoma number 1. Vulendza i munhu wa ku loloha, kambe ku loloha kakwe loko i n'wi byela i ta na marito lama ya nga ta endla leswaku i nga ha swi voni leswaku munhu loyi wa loloha. I fika eku xitarata kumbe patu leri kumbe laha i tshamaka ku thyakini, a ku a ni na nkukulu. Loko i n'wi nyika nkukulu, a ku mheli wa ku korhama nkukulu a ni wu koti, ni kota lowu wa ku yima. Loko n'wi nyika wa ku yima, a ku nkukulu lowu wa wu ndla hi ku fumba misava a ndhawu yin'we. I vulendza sweswo. Se mindyangu leyiwa hinkwayo loko va tiphata, loko ku ri ku vhakachela i nga vileli, hi hina va ka ku lela kunya a va leli, va lela ku vhaka. Va ka Mkhabele a hi miyeleni hi ku hi twa, hikuva siku landzela xa n'wina xivongo. So va ka Mkhabele i rixaka leri nga fika ri dyiwa eka rixaka ra hehe Vatsonga. Va fika va dyiwa ririmi, va dyiwa mahanyelo, va dyiwa ni ntumbuluko wa vona, ni ndzhavuko wa vona, va adopta maendlelo ya Xitsonga. Va ka Mkhabele va hambane swintsongo na va ka Nhlongo, hikuva ka Nhlongo va koho eka rixaka ra Mazulu, kambe va ka Nhlongo lava nga ka rixaka ra Mazulu, ku hambana ni va ka Mkhabele lava nga ka rixaka ra Mazulu, vo lo dyiwa va ka Nhlongo. That's why xiyila xa ka Nhlongo i xi lexiya hi Xitsonga hi nge i njoma. So Mazulu va ku i njomani. Njoma hi xilungu i seahorse. So lava va Mazulu va ri i njomani, hala ka Vatsonga hi ku i njoma. So loko va ti themendela va ku i Dzongankulu, hikuva hi van'wani va ri tinxaka ta ka Mazibuko lava va nga rhanga va fika va aka va tshama hale dzongeni, va ti themendela ku vona hi vona va Dzongankulu, hikuva i rixaka leri ra vanhu lava nga rhanga va fika, i vanhu lava nga rhanga va fika haleno. So va ka Nhlongo lava nga Mazulwini va ti vitanaka va Njomani na va Bebe na hinkwaswo leswiya, swo themenderiwa hi Xizulu. A swi hambanangi ni mathemendelelo lama loko hi ri ka Vatsonga a hi ta themendela hi wona, ku fana ni va ka Mathe, va ka Mdlovu, lava loko va ri hala Mazulwini va nge voho hi vona va Dlimithi, swin'wana swa ku taniya. I Vatsonga na vona lava vo loya vo hikwalaho ka ku famba ni tinyimpi va fika va dyiwa eka rixaka ra Mazulu kumbe ka rixaka ra Vangoni. Mara leswi a va swi themendelaka na leswi themenderiwaka hi Vatsonga a swi hambanangi. Kambe va ka Mkhabele lava hi vulavulaka hi vona, xikombiso, i vanhu lava origin ya vona yi nga ya Vangoni, va nga ta eka rixaka ra Vatsonga va fika va dyiwa, va lahlekeriwa hi ririmi, ku fana ni va ka Xivuri. Va ka Xivuri loko va ta eka rixaka ra Vatsonga a va suka eVutswana. Loko va suka Vutswana va susa hi sweswi nga va susa. That's why loko va themendela va ku hi vona va Xivuri xa makhombo, hikuva va hlangane ni makhombo loko va karhi va suka Vutswana va karhi va ta kwalomu a va ta kona. Va fika va nghena eka rixaka ra Vatsonga, va dyiwa ririmi, va dyiwa ndzhavuko ni swin'wana. Hi laha xivongo lexi xa ka Xivuri xi nga fika xi tumbuluka kona. So eka Vatsonga ku na swivongo leswi nga lota, ku nga vanhu lava ngo lota va fika va tshama eka rixaka, va dyiwa, va lahlekeriwa hi ririmi, va lahlekeriwa na hi swin'wana. Xikombiso, va ka Sithole. Va ka Sithole origin ya voho i va Ndzawu, kambe va te eka rixaka ra Vatsonga va ri mancusa, ku fana ni va ka Simango lava loko va ta eka rixaka ra Vatsonga a va ri mancusa, na va ka Mashava loko va ta eka rixaka ra Vatsonga na va ka Mkhari a va ri mancusa. Ncusa Mhlengwe hi ririmi ra namuntlha kumbe hi xilungu a hi ta ku is a slave. So ncusa loko munhu a fika a hundzuka ncusa hi loyi a rhumiwaka a risaka tihomu na swin'wana na swin'wanyana, a ndla hinkwaswo laha mutini. Laha eka mindyangu yin'wana a va ta fika va ku wehe i fikini laha mutini hi ta ku nyika nsati hi risele tihomu. A risa tihomu kumbe va n'wi tshembisa homu va nga n'wi nyiki, later on a lova. Loko a lovile laha ndyangwini va sungula ku va ku hlupha hi mpfhukwa. Loko va famba va lavisisa va femba va ku ri no, ku na munhu loyi a ri koho laha ka muti wa ka n'we a hamba a risa tihomu, a mi n'wi tshembise nsati a mi n'wi nyikanga, hi ye a hluphaka vanhu va laha ndyangwini laha. A ku ri mancusa lamaya. So va fike va akelela van'wana va nyikiwa vavasati va tshama va aka mindyangu. Se swivongo leswi va Sithole na va Simango na va Mkhari swi developa swi kula eka rixaka ra Vatsonga, kambe timintsu ta swona swivongo leswi a hi Vatsonga. Lava ni nga va hlaya va suka eka rixaka ra Vandzawu, va fika va dyiwa eka Vatsonga, kutani ke va hundzuka yini? Va hundzuka Vatsonga, hi ku hi hanya na vona, va endla ndhavuko wa hina, va vulavula ririmi ra hina, va endla swin'wana na swin'wana leswi hina hi swi endlaka tanihi Vatsonga. Ingaku swilo swi ta hela swa ha nandzika laha Mulambywa, hi kombela mi hi katsakanyela swikatsa leswinharhu swi nga sala, swi nga swona swikatsa swo hetelela. Lava ni taku na vona va xikatsa xa vuntlhanu va hlangana. Ku na ndyangu wa ka Vukeya, ku na ndyangu wa ka Mhelembe, ku na ndyangu wa ka Machumele, ku na ndyangu wa ka Mkhombo. Mindyangu leya mune leyi hinkwayo i va hlangana. Ndyangu wa ka Vukeya vunyingi bya vona va kumeka a KwaZulu-Natal a Durban, kambe va kona vambirhi vanharhu lava nga kona eka ndhawu ya le ka Mandlakazi eka N'wamitwa, ku nga ri Mandlakazi ya le Mozambique, va ka Blanketi i va ka Vukeya. Mindyangu leyi va muyingiseri i nga yi katsakanya na ndyangu wa ka Phelembe. Ku na van'wanyana va swi teka ku Phelembe na Mhelembe i xilo xin'we, a hi xilo xin'we. Phelembe loko va tiphata vona ni lava ku mi swi twisisa ku a hi xilo xin'we, va ri hi hina va ka Nthimila N'watsi, hi n'watseka hi tatisa mbita, va ka Phelembe va lava va hambanene na lava. Kasi ke mindyangu leyi na ha ku yi hlayaka muyingiseri, vona lavawa i vanhu va nkanu, va fana na Valambya, kambe nkanu wa vona hi loko i n'wi tekele n'wana. Loko va tiphata va ri hi hina va ka N'wariphondwana, u Vukeya, a Vukeya ebantswini a nga si na qala, i mhelembe ya xifuva, i xibejani xa rimhondzo rin'we, mhelembe leyo rima, mhelembe leyo rima nsimu yi nga hlakuli, mayima ta rivala. Hi hina va ka Xinyavilongo hi chava ku nya macimba, hikuva macimba ya hina a ya pfuni nchumu, vilongo va ta teka. Va lava va ka Vukeya, i Mhelembe, i Machumele, i Mkhombo. Loko wu va tekela n'wana va lava wo lwa na vona i dlawini, a wu nga poni, i va N'warimhondzo rin'we, i va N'wariphondwana. Ivi ni ta aka xikatsa xa vuntlhanu na xin'we xa vutsevu. Xikatsa lexi i ndyangu wa ka Zitha, i ndyangu wa ka Nkanyani, i ndyangu wa ka Nkwinika, i ndyangu wa ka Nsimbini. Ndyangu wa ka Zitha vunyingi bya vona va kumeka a Durban a KwaZulu-Natal, kasi va kona van'wani va ka Zitha lava va kumekaka aka tindhawu to fana na le Milati, va kona va ka Zitha lahaya. Va kona va ka Zitha lava kumekaka aka tindhawu ta ku ya tlhelo ra Elim, va kona va ka Zitha lava va kumekaka aka tindhawu ta ku fana le ka N'wamitwa. Kasi Nkanyani yena wa kumeka eka Mhlava, eka Nkuna va kona, na le Nkowankowa va kona. Va tlhela va va kona va ka Nkwinika lava na vona hi vutalo bya vona va kumeka aka Mhlava na le Nkowankowa. Kasi ke lavo hetelela ku nga va Nsimbini, va ka Nsimbini va kumeka eka Mhinga tlhelo ra le ka va Malamulele. Loko vona va tiphata va na swin'wanyana leswi tsakisaka ngopfu hi vona vanhu lava, va tlhela va va na swihlawulekisi swa ku hambana na van'wanyana. Va ri i mamba ya vukarhi, i mamba ya vukarhi, i maluma hi ncila yi tshika nomu. Hi hina va ka Marhundzele lavo rhundzela endzeni, a handle hi nga swi lavi ku rhundzela. Vanhu lava hinkwavo ka vona aka mindyangu ya vona I mindyangu leyikulukumba swinene hikwalaho ka xivongo xa vona i va ka Marhundzela. Kambe i mamba hi hala tlhelo, mamba ya vukarhi loyo luma hi ncila yi tshika nomu. Ncila wa mamba mi ta wu twisisa, a ku ri na switoritori va ku mamba yi luma hi ncila. E-e, a hi ncila wa ncila lowu va vulaka wona, va vula xirho xa munhu wa xinuna yi luma hi xona. Xikatsa xa vunkombo laha i xikatsa lexi ni nga xi tekaka aka mbhurisano wa hina, ku ta va ku ri xikatsa xo hetelela. I xikatsa xa ndyangu wa ka Matsimbi, ndyangu wa Ntimani, ndyangu wa Maxakeni na ndyangu wa Langana. Mindyangu leyi, ndyangu wa ka Matsimbi vunyingi bya vona va kumeka eNkambako na le Mavele, va kona va ka Matsimbi. Ndyangu wa ka Ntimani wu kona hi xitalo eka N'wamitwa, na ndyangu wa ka Maxakeni va kona eka N'wamitwa. Kasi ndyangu wa ka Langani a va vulavuli Xitsonga. Mi ta tivutisa hikokwalaho ka yini? Va kumeka aka tindhawu ta le Namagale, va vulavula Xipedi. A va hambanangi lava ka Langani na ndyangu wa ka Bayani lava va kumekaka aPetaneng. Vanhu va ka Bayani kumbe ndyangu wa ka Bayani a vo tala va vona a va xi tivi Xipedi, kambe a hi Vatsonga, hi va ka Malaji, ki Linuku, ki Phalaborwa ya Malaji, kambe va tirhisa Xitsonga, va dyondze xona, va hanya xona. Ku ve na ku ndzundzuluka ka swilo swo tala laya, ku ta va ku ri mbhurisano wa siku rin'wanyana. Eka swivongo leswi ni nga swi hlaya, Matsimbi yena loko a tiphata i ri hina va ka Mayila Dyambu, hi hina va ka Vurhwa na Miseve, hi hina va ka Dyambu, hi hina va ka Tanana Nhlikani, dyambu ri lo hosi, hi hina va ka ta vusiku a hi ti tivi. Lava kona ke va ri loko va tela na nhlikani swi kahle, swa vusiku va tsandzeka. Eka swivongo leswi hinkwaswo muyingiseri leswi ni nga ringeta ku swi hlahlavutela, tiva leswi muyingiseri, i swa nkoka leswaku munhu un'wana na un'wana a ringeta ku kuma matimu ya xivongo xa ka vona, a tiva na nghoma leyi a yi ri ya muti wa ka vona. A hi gimeteni nongonoko lowa documentary hi ku twa vaakatiko va ya mahlweni va phata swivongo swa vona. Oh, hi me Mthavini ka ta Jackson Records, ni ri N'wadyungeni, ni N'wamavutani, ni N'wajekejeke ra Mulombo wa Kumeli hi siku ketlela, va ka Rhakurikulu, va ka N'wambyinyani. Hi me n'wana Machayisani na N'wamajosi, hi huma aka N'wajaheni. Ni ri ntukulu wa ka Rinono wa mhangani ya ku bava, va ka N'wandzambu wa tinyoka ti ya ri matimu, va ka Ngiringiri Ndzembe Timambani, va ka Xavani, va ka Mamitele. Hi mina Rhangelani wa ku bayi wa Ngomani wa Mafumisi wa xibiya hi masirani mapfindla, lava biyaka hi mahlampfu va kholelaka ku hanya. I mugani mkhulu ka Ngomani, hohloke mini vusiku ya hohloka ka Mandlakaza. I swivongo swikhulu, swivongo swa ku zala makosi, wa vavasati va ku hisa nhova hi xisuti, wa vavanuna va ku dunga byala hi ncila wa mbyana, lava va xirhuvu xa ku khwela mbyana ku hundza munhu. Hi hina va joko ra ntomo, va dzumba ra ndlopfu. Hi hina va Ngomani, ku muganu va ku kubayi, ku Ngomani va ku kubayi. Mina hi mina Nhlengani, Nhlengani wa Tlhelani, Tlhelani wa Khwevisa, Khwevisa wa Malali, Malali wa Chochomi, Chochomi wa Nkomati, Nkomati wa Ritshuri, Ritshuri wa Rinini, Rinini wa Zichele, Zichele wa Xinyenyani, wa Nkuhlu, wa Mamba, wa Marindanhlanga, wa Hulela, wa Mcinduti, wa Ncaka. I ntluri wa Magujamani, i muti ya mona, i N'wamatamba hi ku xurha, yi ri muti ya Manjonjo. Hi va ka Mpuzi, i Madlophe, a kaya Blaine Masihi. Muyingiseri, swivongo a swi helanga, ku lo hela nkarhi. Wo ni teka nkarhi lowuwani ni khensa lava nga endla leswaku documentary leyiwani yi humelela. Ntsako Xivambu kusuka eka Makhuve na Ngetlenge Case Ngobeni kusuka eka Jopi. Ni nga rivala njhani vaakatiko hinkwavo lava nga va na xiave eka documentary leyiwani, na wena muyingiseri loko u ti nyike nkarhi ku yingisela hi kondza yi fika emakumu. Ni nge fiki emakumu ni nga khensanga sesi Ruth Puledi Maphophe, ku nga vona muhumelerisinkulu wa documentary, na sesi Rose Chabalala lava ku nga vona va nga ndzi tshemba ku va ndzi ku tisela documentary leyi. Ni nga rivala ku khensa na Thembzana Reloaded na muhumelerisi wakwe Nziyane loko va ndzi lombile nkarhi. Loko a ri mina jaha ra Mhlengwe, Mafosi Tribe by Force, ni gimetsa sweswo nongonoko wa documentary. Gime.